Assalamualaikum, sahabat herbal. Untuk kali ini saya akan buat video untuk ini tentang pernapasan ya. Akhir ini banyak sekali anak-anak yang menderita di bagian pernapasan atau paru-paru ya. Ini usia segini sekarang di daerah sini itu banyak sekali penderita penyumbatan pernapasan. Bahkan yang habis kena campak pun sekarang ini akhirnya nempelnya itu di paru-paru penyakitnya ya. Beberapa anak udah datang ke sini, alhamdulillah minta bantuan dengan ikhtiar. Ini totok punggung ya, kali ini untuk totok punggung. Jadi kebetulan ini kemarin ada tetangganya juga sama keluhannya seperti ini di pernapasan ya, batuk-batuk yang nggak berhenti-berhenti, bahkan sampai diuap pun katanya belum kunjung sembuh. Nah, kita tanya nih sama orang tuanya ya. Assalamualaikum Teteh. Waalaikumsalam. Nah, ini apa keluhannya si Dede? Batuk dari akhir Juli. Dari akhir Juli. Ya, batuk berubah sembuh, sembuh, batuk lagi, berubah lagi, sembuh, batuk lagi. Batuknya nyesek, katanya ispa, katanya asma. Jadi kita ikhtiar. Ya semua itu atas izin Allah, semua itu yang menyembuhin Allah, tapi kan kita ikhtiar. Semoga dengan wasilah Ibu Nina, Allah ridho, dan anak saya bisa sembuh, batuknya sembuh, pernapasannya lancar. Amin. Ya, Teteh datang ke sini atas info dari mana? Atas info Mama Syafiq. Sama keluhannya ya. Mama batuk. Sekarang gimana keadaannya? Ya, katanya batuknya udah mendingan. Alhamdulillah ya. Ya mudah-mudahan itu juga ya. Nah, baiklah sahabat, kita coba ya. Mudah-mudahan dengan ikhtiar ini, mudah-mudahan ini Allah sembuhkan, Allah angkat ini. Dede lihat ke sana. Dede napasnya sesak ya, batuk-batuk ya. Mudah-mudahan. Alhamdulillah kebetulan anaknya baik ini, minta boleh dipijit itu nggak nolak ya. Mudah-mudahan nanti sahabat ada punya keluhan anaknya sama seperti ini, nanti boleh dilihat contoh di sini ya. Bismillahirrahmanirrahim, kita awali ikhtiar kita ya. Ini Bismillahirrahmanirrahim dari sini dulu ya. Dari sini, dari atas, dari bawah tengkuk, terus ke bawah. Ini titik ginjal, belokin ke sini. Titik ginjal ya. Dia juga ada masalah bocor ginjal. Oh gitu. Oh, berarti sekalian kita ginjalnya juga kita diperbaiki insya Allah ya. Nah ini sini ya, ini titik ginjal kita buang. Nah ya, diulang-ulang berkali-kali. Jadi kalau udah di daerah sininya kendor, baru nanti kita mulai di titik, fokus di titik yang ada penyumbatan di daerah area ini, sekitar paru-paru. Ini paru-paru kiri ini cenderung ke asma nih ya. Nah, nanti kita ini dulu di bagian pundak dulu, bagian pundak ya kita kendorkan dulu. Agak nunduk sayang. Nah, pintar banget Dede. Nih, di bagian kiri di samping tengkuk juga kencang di sini uratnya ya, karena mungkin ketarik-tarik batuk terus. Nanti enak. Nanti ini asma. Amin. Iya ada kemungkinan ke asma, tapi mudah-mudahan dengan ikhtiar ini totok punggung ya. Jadi sahabat, untuk totok punggung dari mulai bayi baru lahir sampai manula nggak masalah ya, totok punggung ini biasa selalu nggak ada efek samping. Jadi ringan aja nih. Jadi kita kalau untuk pijitan untuk balita nggak usah kencang-kencang ya, cukup disentuh gini aja tuh. Ini daerah ini belikat ini di sini penyakitnya di sini ya, yang batuk-batuk. Iya, sakit sebentar sayang. Ini. Dede pintar sekali ya. Terapinya berapa kali, Bu? Mudah-mudahan kalau untuk gejala asma ini ya sampai 3 kali ya.
kalau nggak ada gejala asma, hanya sekedar penyumbatan atau ada radang di tenggorokan itu insya Allah hanya 1 kali. Tapi kalau ini ada gejala asmanya, mungkin bisa diulang sampai 3 kali mudah-mudahan. Seminggu 3 kali? Enggak, seminggu 2 kali aja. Iya. Berarti dalam 10 hari 3 kali pertemuan, mudah-mudahan dengan 3 kali pertemuan ini gejala asmanya membaik, hilang. Amin. Mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya ya Dek. Kita buang lagi ke ginjal penyakitnya Dek ya. Sama nya biar lancar. Iya, alhamdulillah ini 3 kebetulan. hari apa 4 hari itu udah nya keras terus hitam warnanya. Oh gitu. Berarti saking udah keringnya di dalam ya DE-nya ya. Padahal tiap hari saya kasih payah. Iya, kita perbaiki. Kebetulan ini katanya ada keluhan juga di bagian pencernaan. Jadi selain dari titik paru-paru ini, kita juga perbaiki pencernaan adanya di bawah ini ya, di bawah pinggang. Maksudnya ini daerah titik ginjal, nih ini di bawahnya nih. Ini pencernaan. Nih, tuh ini pencernaan. Geli ya Dek ya, bukan sakit, geli ya Dek ya. Ini pencernaan ya, sahabat ya. Barangkali nanti ada putra putrinya yang punya keluhan sama seperti adik ini, silakan, ini bagian pencernaan ya, saya jelaskan di sini. Enggak apa-apa, Mak. Enggak apa-apa, Dede mah pinter. Buang ke kiri, buang ke kanan. Ini pencernaannya biar lancar ya. Nah, sekarang kita siksa di tulang belakang ya. Siksa. Barangkali ada sumbatan-sumbatan yang nempel di bagian area tulang belakang, kita urai, kita siksa ya. Pelan-pelan aja kalau tulang belakang, nggak boleh keras-keras ya. Ulang-ulang. Terus ini tekannya di pinggir samping kanan kiri tulang belakang, kita ke bawahin, kita buang ke samping, ulang lagi. Dede pinter. Ditekan, putar-putar, dan digetar. Seperti itu aja ya sahabat ya untuk penanganannya. Mudah-mudahan yang kebetulan tempat tinggalnya jauh dengan tempat tinggal saya, mudah-mudahan bisa mencontoh dari tindakan kotok punggung seperti ini. Bentar sayang, sebentar. Paling 3 menit lagi ya, 3 menit. Enak sekarang ya, tuh sahabat, saksikan ya. Ini anak kecil pintar banget ini. Tuh, tadi di sini kencang, sekarang di sini enak katanya. Awal dipegang di sini kencang tadi ya. Nah, tuh sahabat lihat sendiri ya. Sekarang di sini mulai melembek tuh. Alhamdulillah udah mulai kendor. Udah relaksasi. Kita kendorkan semua jaringan. Buat ngurangin batuknya tuh dikasih apa, Bu? Ada nanti dibantu dengan daun liana ungu ditambah dengan daun senggani ya, atau daun karuk. Kebetulan saya memang sengaja menyediakan tanaman sendiri untuk membantu ya. Nah, baik sahabat, ini saya letakkan di sini inti untuk penanganan yang pilek ya. Yang pilek, yang sakit kepala, kita urut di bagian ini dulu. Sayang gede nggak, minyaknya udah kehabisan, lupa naruh. Nih ya. Ini kita pijit-pijit dulu daerah sini. Ini untuk membantu melegakan pernapasan hidung yang tersumbat ya. Nah, kita pijit dari sini. Ini ya. Enggak apa-apa. Dia pintar sekali. Ya boleh sambil duduk, boleh sambil duduk. Ini untuk membantu supaya ya pileknya plong ya. Kita tarik ke sini. Nah, sekali lagi. Pintar.
tarik lagi. Ya, gewer ya deh ya. Ini kalau misalkan sakit kepala ringan, orang tua juga bisa ini. Kalau ini posisinya seperti ini, jadi kurang maksimal ya. Nah, mudah-mudahan walaupun nggak maksimal, mudah-mudahan Allah tetap kasih kesembuhan. Ini, kepalanya kita pijit-pijit. Ini orang tua kalau lagi pusing-pusing yang nggak jelas itunya, penyebabnya bisa nih dengan pijitan seperti ini. Jadinya pada ke Umi lagi. Ini pijit dari belakang. Saya tarik dari sini. Kita daerah sininya juga biar yang bekas pijitan tadi nggak jarum, kita urai lagi. Mudah-mudahan dengan ikhtiar ini nanti Allah kasih kesembuhannya deh ya. Nah, ini nanti untuk pencernaannya dibantu dengan herbal, tapi tanpa dibantu herbal pun insya Allah nggak masalah ya. Di daerah sini untuk pencernaannya, asal dipegang titik pencernaannya, katanya anak agak sakit ya di sini karena kencang, makanya BAB-nya nggak lancar. Sekarang sih udah lemes tuh, nggak tegang lagi kayak tadi. Nah, kalau untuk orang tua ini dipukul-pukul agak kencang, untuk anak kecil asal aja ya, dikagetkan ya, otot-otot yang urat-urat saraf yang tadi pada membeku kita kagetkan supaya aktif kembali. Alhamdulillah, demikianlah sahabat ya untuk penanganan bagian tersumbat, pernapasan yang tersumbat seperti ini ya penanganannya. Kita sudahi dulu video ini, mudah-mudahan bermanfaat dan bisa sahabat-sahabat mengikuti contoh yang saya praktekkan di sini ya. Insya Allah di video berikutnya mudah-mudahan sahabat bisa bertemu kembali dan bisa mengikuti lagi di channel Telusur Herbal ya, di channel saya. Baiklah, saya tutup dulu. Terima kasih banyak atas perhatiannya, sudah mengikuti channel ini. Semoga bermanfaat ya. Silahkan dibagikan kepada grup-grup yang lain, barangkali ada yang membutuhkan di sana. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.